Tervitus, head jalgpallisõbrad, Soccer.net taskuhääling pikk ette ja ise järele alustab oma 201. Saatega ja mõistagi selleks, et rääkida kõige olulisemat jalgpallijutu maailmas täna. Minu nimi Kasper Elissar, täna siin minuga alustame seekord kaugemalt Ott Järvele. Tervist. Kristjan Kangur ka. Tere. Vaheme vahel siin. Täna see fiiritort ei ole. Siin ma istun, kuhu mul minna. Täna ei ole see fiiritort, mida laua peale ajada. Aga meil tuleb ikka kuulajate küsimusi ka. Teeme kohe ühe asja selgeks. Küsiti, miks just see fiiritort ja mitte miski muu Ott palun? See on kõige pidulikum tortidest. Sellepärast, et see fiir on ikkagi ütleme, kõrgema klassiga näiteks kohupiimast või vahukoorest. On jah. Ta on ikkagi hea sellise... Ta on ikkagi Sõelda, elegantsem. Mõtle, kuidas ta kõlab juba. Jah. See fiin. Jah, jah. Ja see on nagu see, millega ta alistab need tordid. Siis need šokolaaditordid, need on väga ebamugav süüa. Vaata, kui see mingi šokolaadikiht sul peal on, siis see nagu pudiseb ja praksub ja läheb katki, need on kehv lõigata ka. Nii et see fiiritort, ta on pidulik, ta on elegantne ja seda on mugav süüa. Jah. Kõneles ekspert. Sellega esimene vastus antud. Väga hea. Täna siis... Ülejäänud kondiitri küsimused ka võib meile läkitada. Ma vastan alati, kui vaja on. Ott on teadatuntud kurmaan, oskab pidusööke nautida ja neid valmistada. Nii et jah, küsige. Täna võibolla mõtlete ka, et millest me räägime ja et miks meil siin taust on selja taha tekinud ja nii ja naa. Ja põhjused tegelikult väga lihtsalt. Võibolla tajute ka, aga... Täna nagu päikseline ilm, ehk siis päike kuulutab ja mõistagi seda, et on lähedal jõudmus kevad ja kevad mõistagi tähendab seda, et on lähedal ka Eesti jalgpalli hooaeg. Kuu aega on selle saateni, kui me teeme esimesed kokkuvõtted juba Premium liiga alanud hooajast. 3 nädala pärast hakkab siis juba hooaeg ametlikult pihta superkarikaga ja meie tänane teema on siis see, et me võtame ette, mis seisus on Premium liiga klubid laias laastus 4 nädalat enne hooaja algust. Hakkame riburada pidi minema ja siis läheme sinna edasi ja kuivõrd täna see väike juba paistab ja ilm on tõesti mõnusalt värske, siis võtame veel ühe kuulaja küsimuse siia algusesse. Mis tingib selle, et meie jalgpalli hooaeg on märtsist detsembrini? No tüüpkalender on vist õige vastus. Sellepärast, et jaanuris on praegu veel suht kehva mängida. Aga meil veebruar ka juba käinud. No vaad, päike vaistab, lumi tuli maha, mis on ideaalne jalgpalli ilm. Ei, no tegelikult, mis oli eelmine või üleilmine saade, kus Järvela tsiteeris rahvuskoondise peatreenerit, et ta vist ütles kõik ära ju. Vaja on. Hästi lühidalt kokku. Häberli näiteks jah, mõtted ära, mis tegelikult on sama, mida tegelikult on jalgpalliit ju aastaid rõhutanud, et lühem hooaeg ei soosi tippsportlaste arendamist, ehk et see 9-kuune hooaeg on normaalne võistlusperiood jalgpalluri jaoks. Eesti ilmastiku tingimustes jah, algus ja lõpp on mõnevõrra ebamugavad, seda küll pigem pealt vaataja kui sportlase jaoks, ütleme kunstmuru väljakute olukord Eestis ikkagi on selgelt, nende kvaliteet on selgelt tõusnud, ma ei ütle, et see on kaugeltki piisav, aga ta on selgelt tõusnud, et kui siin mõned ebamugavused ja mõned vajakajäämised muidugi on, et siis suures plaanis see olukord on palju parem, kui ta oli kunagi ja Põhjamaades ka Läti Leedu alustavad ju samal ajal näiteks ka, et ega seal erilist vahet ei ole, et see nagu on asjakohane. See Soome mudel, kus algus mängitakse mingit liigakarikat ja siis hooaeg ise on vist 7 kuud kui sedagi, et oleme ausad, see ei hakka Eestis tööle. See ei hakka toimima ja see ei hakkaks toimima põhjusel, et Eesti liiga klubide mudel või ütleme loogiline mudel, mida Eesti liigas võiks püüda, on minu mõelest teistsugune kui Soomes, kus Soomes on ikkagi, kuidas öelda, tähendab, Soomes klubid teenivad olulise osama sissetulekutest ka pileti müügist. Eestis see nii ei ole. Eestis on vaja kasvatada mängijaid, kelle mängiõiguste müügist oleks äkki loodetavasti võimalik tulevikus midagi teenida ja selle jaoks on vaja, ma arvan, nooremat liigakoosseisu
ja ka sellist keskkonda, kus siis on võimalik mängijaid rohkem arendada. No siin on üldse ka see nüüd, millest mõõda ei saa vaadata, et rahvusvahelises tippjalgpalli soojad kestavad 10 kuud, mille siis, millel järjel on 1 kuu puhkust ja 1 kuu ettevalmistust. Ja no, ütleme, et see tähendab seda, et jalgpall tegelikult vältab maailma mõistes 11 kuud aastas. Et kuu aega on siis tippjalgpallis see, kus jalgpallurid ei mängi jalgpalli. Ja no, nüüd ongi siis see küsimus, et kas sa tahad sest 11 kuust võimalikult pika aja mängida või sa tahad treenida? Et, no, võtame nagu selle ka, et kui noh, et jah, on ebamugav tõesti kohati teatud ilmadega. Noh, no, pealtvaataja jaoks muidugi. Suur, ei, pealtvaataja jaoks on üksas, aga ma võtta isegi nagu mängija jaoks, et noh, et suur, paljude nagu suur eesmärk Inglismaa Premier League, et aga palju seal nagu neid voore on, kus nagu hea ilm on, et nad ka kõige ilusamate ilmade ajal on neil suvine paus. Et suur osa on siik tatine, et noh, hea siik retsept nagu, et soovid nagu vähem otse nagu Eestis otse öeldes sitta suusa ilma, siis tuleb heasse välisliigasse saada, et seal on päike paistab, käib kõrgemalt ja on nagu ilusam. Kliima soojama vigastus oht väiksem. Just, näiteks. Ja. Et selles mõttes lihtne. Ja ma saan aru, et tegelikult see küsimus ei ole vist, et kui vitte niivõrd see, et see hooaeg nagu hooaja pikkus, vaid see, et ta läheb üksluiseks Eestis. Et see on nagu see probleem olnud. Ja, see neli korda läbi mängi, see nagu selles osas ka, vaata, Austria, Sveits teevad Sveits sama. Mudab, jah. Kuidas? Nüüd nad hakkavad reformima, must lähevad 12 sätsi peale. Ja. No ja, aga Austria samamoodi, Läti, Leedu samamoodi tegelikult. Et noh, see ei ole mitte midagi Sloveenia samamoodi, kui me räägime 10 liikmelistest kõrgliigadest. Küsimus on see, et mängud peavad olema noh, nagu võitluslikud, võrdsed, võimalikult. Niivõrd kuivõrd see nagu võimalik on üldse. Ma ütleks, et selles osas on viimastel aastatel minu mõelest asi läinud paremaks. Et noh, sellised ühepoolsed nõkerdamisi on nagu vähem. Variant oleks jah, on ju proovida noh, kalender pea ja kui püsiks sama pikana kui teha 12 liikmeline kõrgliiga. Aga noh, et me oleme nippa nappa saanud 10 liikmelise kõrgliiga selliseks, kus enamhem kõikidel mängudel ikkagi on noh, selline sportlik pinge sees. Ja kuigi sealt on ka, ütleme, et jupp on veel puudu natukene. Jah, no mõnel hooajal on paremini, mõnel hooajal kehvemini. Et seda 10 pealt 12 lastud, see ei ole, mitte kaks klubi ei ole vaja juurde, vaid see tähendab 20% võrra paisutamist. Et ma arvan, et see kaks tundub nagu väike, et noh, mis see kaks tükki ikka leiab, aga kui paneme selle protsentidesse, siis see nagu noh, 20% on meeletu kasv, ükskõik mis valdkonnas, ükskõik peaaegu mis asjas on. See on lihtsalt kaks klubi, kes võibolla nagu oleksid nõus ka premium liigas mängima, et noh, need me leiaks tõenäoliselt praegu esiliigast ka, aga millist konkurentsi nad suudaks nagu seal pakkuda ja kas see saaks olla mingisugune nagu pikaajaline, noh, see on juba ometi. Parem on see, kui mõned asjalikud kandidaadid jäävad alati premium liigast välja, kui see, et kõik, kes tahavad on sees. Korvpallis on olukord vastupidine ju, tegelikult. No tegelikult, eks meil ju selles mõttes on näha, et me nagu jalgpallisüsteem ju valmis veel ei ole, et meil ikkagi iga aasta, absoluutselt igal liiga tasandil on sama jama, kuidas keegi, kes peaks tõusma, ei tõuse, keegi, kes peaks langema, ei lange ja see on nagu probleeme. Ma seda nii jamaks nüüd ei limeta, see on nagu osa protsessist ju. Võibolla tänaseks võiksid natukene nagu, selles mõttes, kui sa jalgpalli mängid, siis sa jalgpalli peaksid ju mängima alati võidu peale, see peaks olema su eesmärk, et sa tahad järjest kõrgemale. See ei ole minu mõelest, ei ole probleem, kui me räägime, vaata mingisugust. Jälle vaidnud vastu, Paide linnameeskond 3. Ma just tahtsin küll öelda, mis on väga okei, et nad teevad nii. Kui me räägime Paide 3-est, see on nagu teine asi, vaata, kus tasemel nad mängivad. Ootad. Paide 3. Hea näide. Aastel mänginud teises liigas, kinnitati esialgu teise liiga koosseisu. Nüüd eelmisel nädalal teatasid, et loobuvad teises liigas mängimisest. Okei, ma pidasin silmas seda, et nad on mitu korda võitnud ja õiguse esiliga B-se tõusta ja loobunud, sest nad on juba ennem deklareerinud, neid ei huvita see. Nemad tahavadki mängida maksimaalselt teise liiga tasemel. See on teine asja, kui meil premium liigas ei taheta tulla, nagu või on, käib mingisugune, et tulen ei tule, noh, see on nagu probleem. Kes meil premium liigasse tulemisest on loobunud? Maardu. Noh, seal ei olnud klubigi ju. No jah, aga enam ei ole. Loobusid. Ja Harju siin pendeldas ka tükka aega nagu vähemalt sõnades, eks ole, et noh, sõnades, see peaks nagu olema, et sul ei saa üks olukorda tekkida, et läheb või ei lähe, nagu, jah, just. Et noh, see nagu näitab, aga see tegelikult see Harju Jotka Laagri näide on nagu hea, et see Oti toodud see 20%, et kui me ütleme, on veel mõned Tallinna klubid, kes nagu noh, võiksid tega tulla, aga Tallinnas võideldakse ju nagu
samade asjade nimel, fännide, toetajate osas, eks ole, et, et noh, see ülejäänud supp läheb nagu selle võrra, noh, ütleme, lahjemaks ikkagi, et ega seda raha kuskilt nagu ka juurde ei tule, et, et see, see on, noh, probleem. Raha osas ma nii väga nõus ei ole, et juurde ei tule. Et... See kõlab, kuule, see kõlab nii nagu see, et, et raha on pole maailmast otsa saanud, et küll te leiate juurde, see on nagu alati meeldib inim, teatud inimestel öelda seda. No... No, samas, ma arvan seda selle... raha, millele Premium liiga klubid konkureerivad, on ikkagi väga-väga vähe. Ehk et igal klubil on see oma toetajaskond, mille kaudu, no, ma pean ka sponsorid silma, kust leitaks nagu endale need toetajad. Et tegelikult on üks sektor, kus, mille sponsor rahale klubid konkureerivad, see on bettingu sektor. No selles mõttes tegelikult, kui me vaatame nagu ma arvan tänasel päeval 2023 veebruari kuus seda seisu, mis Eesti klubid on, siis noh, mulle tundub ikkagi kõigil on tegelikult rahadega praegu hitas käes, et, et ei no, see, mis on ka loogiline, jalgpallis on, kas on maailmas kuskil on olukord, kus nagu jalgpalliklubidel on terves iigas kõigil on hea seis. Et ei, aga isegi... praegu on nagu umbes kõigil on halb seis, et see kui palju, ma ei tea, kas või maksuvõlglasi klubide seas ja nii edasi, et see seis on praegu ikkagi kidura võitu. Ma läheksin selle juurde, et millest võib eraldi saate teha jälle täiesti, et noh, meil ei ole ju samamoodi nagu muus tipspordis nagu noh, riigipoolne süsteem. Selleks, et toimiks tippsport, noh, tegelikult ma ütleks, on puudu. Et see vähemalt ta ei toimi, nii nagu ta võiks toimida, eks ole. Ja ütleme, isegi see ei ole nagu see, et ta praegu ei ole, et, et noh, aastaid on nagu õlgugi ehitatud, küll te saate hakkama kuidagi. Meil ei saada sellest aru, et, et see, sellest sa lõikad kasu alles aastakümneid hiljem, sellest, et sul noored ei tegele mitte mingisuguse juraga, vaid on lihtsalt heas, kas või lihtsalt heas füüsilises vormis ja seisus. Me ei räägi üldse, kui sporti peaks tegema hullult, vaid noh, olema lihtsalt nagu heas füüsilises vormis. Ja noh, selle nurga alt... Valimiste on aeg, jah? Jah, küsid raha riigilt. Selle nurga alt veel, et noh, mitu aastat tagasi see oli, kui meil oli kõrgliigas Sillam ja Kalev, või noh, tänaseks päevaks nüüd selleks soojaks, noh, tundub, et Sillam ja Kalev on hingusele läinud, et, et noh, ei olegi enam klubi põhimõtteliselt, et, et mis näitab seda, kuivõrd ohtlik on klubi, mis on üles ehitatud enam vähem ühe suur rahastaja peale. Aga mis on Eestis nagu üks kõige levinumaid mudelid üldse? No just. Enam nii mulle praegu ole, klubid nagu järjest enamik on toetavad mingisugule ühele suurele sambale. No täitsa nii ei ole ikka, no Levadia on, aga Premium Paide. No ei ütleks, et no, ma ei ole kindel, kui palju Verstoni toetus Paide eelarvest moodustab. Ma olen väga kindel, et väga palju väiksem osa kui Viktor Levada ja Leskini otsinvesteering Levadiasse. Et noh, no, näiteks võtame hüpoteetilise olukorra, et kui Verston lõpetab jalgpalli toetamise, kas see tähendab nagu Paide kadumist kõrgliiga tasemelt? Ma arvan, et mitte. Ma arvan, et esikolmiku tasemelt küll. Ja seda küll, jah. Aga no, mitte kõrgliiga tasemelt. Aga Sillamäed ei juhtu võib-olla. Süsteem on taga olemas, vaata Sillamäel ei ole. Oleme ausad, kas olukorras, kui Viktor Levada ja Andrei Leskin lõpetaksid Levadia igasuguse finanseerimise, kas see klubi jääks Premium liiga tasemel alles? Ma ei ole nii kindel. No, jah, seal tuleb palju inimesi on parasega. No, jah, et sellest, et see ikkagi see ühe rahastaja keskne, see on selline Ida-Euroopa slaavi mudel, mis tegelikult ei ole jätkusuutlik. See ongi selline, noh, tupik tee, noh, lõpuks. See, et nagu kellegi ümber on ehitatud, et noh, tegelikult on nagu tippklubidel on ka nagu omanikud, eks ole, kes kellelt nagu eeldatakse, et sa paned nagu põhiosa rahast ikkagi. Nagu näiteks noh, Soomes võtame tippklubi Kuopio Palloseura, kelle president on ka Soome jalgpalliidu president Ari Lahti, kes on jah, tõesti väga edukas ärimees ja on selle Kuopio üks suur toetajaid. Ja kus juures Seinejoki jalgapallo Kerhol on samamoodi keegi ja mul nimi ei tule meelde praegu. Mm-hmm. Et, aga mõlema puhul me räägime ikkagi, nad ehitavad üles jätkusuutliku projekti, mitte seda, kuhu nad ise lihtsalt raha sisse taavad. See on väga oluline vahe. Ja just nimelt seda Skandinaavia mudelit, kus on ikkagi kogukondi klubi, mis püsib erinevatel sammastel, mitte ühel suurel, seda on vaja Eestis püüda. See tagab just nimelt selle stabiilsuse, et meil need klubid saavad tõusta langeda, et ei teki sääraseid katkestuskohti, mida sa ennem kritiseerid. Mm-hmm. Ehk et see on see, mille poole tuleb püüelda.
No mis Levadiat puudutab, siis no ütleme siin aasta kaks tagasi nad ikkagi said ka aru, et noortesse on vaja investeerida ja on nagu seda poolt siis proovinud käsile võtta, mis on ju positiivne märk ja no, kokkuvõttes. Mis neil seal nädalavahetusel tuubli abitreeneritega juhtus? No aga välismalt on spetsialistid toodud ka tuuli treenima selles suhtes. No mis on selles mõttes nagu jällegi hea, et vähemalt, et ei no, toodud mitte ainult esindusele mehi, vaid eks ole, et sa ikkagi üritab nagu siduda. Tegelikult on Pärnu Vaprus, kes, kellel noh, selles mõttes ei ole oluliselt vajat, kas esiliiga mängime seal, premiumliiga mängime seal, klubi toimib. Ja Vaprusel... Sõltumalt sellest, kas on esiliigas ja premiumliigas. Vaprusel eelmisel aastal, ma mäletan... Muidugi koosseis on erinev. Eelmisel hooajal just Vaprus on nagu hea näide ka sellest, et noh, nende noored tõid nagu väga palju esikohti noorteklassidest. Ehk et süsteem on olemas ja siis ei olegi sul probleemi, et esindusmeeskond on loogiline jätk, et kas mängitakse esiliigas või premiumliigas, seal ei ole nagu nii suurt vahet, et noh, seal ei oleks nagu sats laiali jooksnud, et on muidugi kogenumad mehed, kes tahtsid, et seal mängida premium liigas, nendega sai teha lepinguid nüüd, kui premium liiga koht tuli, aga meeskond kui selline oleks ju siiski nagu alles jäänud täiesti. Just nimelt, ja konkurentsivõimeline meeskond. Et selle klubi vundament ei lagunenud laiali selle peale, et terve aasta otsa lakki saadi kõrgliigas. Mm-hmm. See on väga oluline, jaa. Et seda just, juhtuks. Just. Et noh, ikkagi ehitatakse just jah, süsteemi, aga sellised on meil... rohkem vaja sellised klubisid, kes nagu ei heitu ka sellest, kui sa tuled kõrgliigasse, sul ei lähe seal nii hästi, nagu sa tahaks. Ja. Et noh, nüüd no, korraks oli jutt ka Harju Laagri peal, et selles mõttes nende osas ka nüüd natukene lakmuspaber 2023, et kui, noh, oleme ausalt, et eks nad võitavad selle vastu, et mitte välja kukkuda. Noh, ilmselt, noh, see on ilmselgelt niimoodi, et seal, noh, vaevalt keegi neile 8. kohast midagi väga palju kõrgemat prognoosida julgeb, aga kui neil hooaeg pekki läheb, Vaat siis ongi see nagu selle klubi tõestamiskoht, et mida nad teevad siis, kui nad esiliigasse tagasi kukuvad, kas nad suudavad lihtsalt oma protsessiga jätkata või mitte. See on siis tegelikult selle klubi kvaliteedi kontroll. No, jah, mingit pidi ja samas ütleme, et ka Eesti jalgpallis tegelikult see, et meil ikkagi on mingisugused klubid, kus siis on väga suure osakaaluga, ütleme siis klubi lähedal seisvate inimeste toetus, see on mingit pidi ka nagu vist ikkagi arengu faasi jaoks oluline, et kuidagi... Ei no, hea, et nad olemas on, noh, ilma nendet oleks nagu päris jama, eks just, ole, et just selles täpselt. Mõttes viitus kõigile, et noh, on palju mõistlikumaid kohti, kui oma raha panna, nagu. Aga noh, nüüd ongi see, et paned raha ja siis saad nagu hakata ehitama ka selle peale, et noh, võibolla see Paide ongi nagu hea näide, eks ole, selles suhtes, et jah, võib olla nagu üks peatoetaja ja üks klubi vedaja, aga et tehakse nagu kõvasti tööd ka süsteemi ehitamisele, noh, loodame, et see Levadia katse nüüd ka natukene nagu noortele rohkem tähelepanu pöörata, et see ei ole nagu ainult korraks selline välja öeldud asi, vaid et see ka reaalselt no, toimima hakkab, seda mõttes... me näeme aastate pärast, eks ole, aga et sa ei saa seda teha nii, et kaks aastat teen, siis vahepeal võib-olla üks aasta nagu ei panusta sinna, no, siis teen kaks aastat jälle. See on tuim ja suhteliselt rõõmutu töö. Ehk et mille osas sul ei ole selle töö käigus mitte mingeid kindlaid signaale, et sa oled õigel teel, vaid need hetked ja kontrollhetked saabuvad siis, kui need noored peaksid jõudma ja tippjalgpallis midagi ära tegema. No ja murekoht on natukene see ka võibolla, et seal noorte metoodika aga tegelenud Vladimir Vassiljev klubist lahkunud, Sergei Breiko, kes toodi seal vahepeal, need on noortespordireks klubist lahkunud, et noh, need on võibolla üks, et noh. No, vabandust, kui me hakkame liimetama Levadiast lahkunud inimesi, siis meie saatajast jääb täna puudu. Ja, aga läheme siis asja juurde ka, vaatame klubidele otsa ja no vaatame siis eelmise aasta tabeli järgi, eks siis Flora käis siin nädalavahetusel Itaalias mängimas Austria Bundesliga klubi Tiroliga 2-1 võitsid, muus osas ka väikesed ülemineku uudised lahku, et mõttes võibolla sellest räägime ühes järgmises blokis, kui jõuame sinna umbes viienda koha peale. Aga kuidas teile tundub siis, mis seisus FC Flora on? Noh, alustame nagu väravast siis, et Nõmme asemel nagu sellist, ma ütleks nagu selget esinumbrit ei ole praegu, eks ole. Kolm väga võrdset meest ja kolm sellist meest, kellel nagu Nõmme tasemele jõudmiseks on ikkagi vaja veel, ma ütleks, tööd teha, tõestada ennast. Ma julgeks küll öelda. No,
Üks asi on nagu, ma võtan Floras mänginud Nõmme tasemele jõudmiseks, nagu, kes nagu siis selle aasta järel välja läks. Nagu, et noh, Lapa väga tubli Kuressaares, pole mingit küsimust poolu aega. Plauskis teine poolu aega täpselt samamoodi, eks ole. Aga Flora on natukene teine asi. Seal on natuke teised ootused ja eeldused. Ja noh, Grünwald sai lihtsalt nagu nii vähe mängida. Et ma ütleks, et ta on neist võib-olla nagu niimoodi natukene 0,5 kohta tagapool, kui eelmisel oal arvus ime samamoodi. Kuigi aga... Tirole vast oli põhis, jah? Noh, jah. Praegu katsetatakse palju. Ma arvan, muidu poleks Floral väravahe positsiooniga mitte mingisugust probleemi premium liiga mõttes. Võib-olla eurosarja mõttes, jah, et seal on natukene sellist... Ja mõtlesin ka natuke just seda. Koemust ja rahulikust. Premium liigas sa kompenseerid seda. Premium liigas poleks muidu mingi probleemi, aga praegu on ikkagi olukord, et kus ei tea, millal Henrik Pürg terveneb ja praegu seisuga läheks Flora hooajal ja vastu praeguste signaalide pealt uue keskkaitsepaariga Lipp Tõugjas. See on see, mis mängis ju ka nüüd Austerlast. Jah, mängis, jah. Et ja sinna poleme juurde siis, no okei, okay, tegelikult muidugi, no, Lapal Paplavskis mõlemal on ikkagi arvestatav no, suur premium liiga kogemus olemas, aga ütleme nii, et sa vahetad välja oma keskkaitse pluss väravahi kahe hooaja vahel, et see on muidugi proovikoht. Aga suures plaanis... No ja sepikud lukat pole ka siin üldse näha saanud viimastel nädalatel. Aga suures plaanis ma... Vaata, meil on need hooajalised ennused, mis Sokkerantis olnud on. Ma olen 4 aastat järjest, mis ma Sokkerantis töötanud olen, iga kord olen Floorat meistriks ennustanud. No, 4-3 pihta saanud. Ma võin praegu öelda üks kõik, mis siin järgmise kuue jooksul juhtub. Ma ennustan jälle Floorat meistriks. Sellepärast, et ma olen väga selgelt jalgpallis protsessi usku, nagu ilmselt viitas ka minu jutt siin saate esimese 20 minuti jooksul erinevates aspektides, eks ole. Ja ma olen arvamusel, et Flora need talvised lükked nende protsessi tegelikult teab, mis palju häirinud ei ole. Et see protsess jätkuvalt toimib. Seda puhku on Flora jaoks, ma arvan, väga oluline Sten Reinkordi naasmine siis Kuressaarest ja see variatsioon, mida tema lisandumine edurivis pakub. Me nägime siin näiteks mängus Valmiera vastu ka seda, kuskil mujal, kuidas, ja ei Valmiera vastu, see, kus Reinkord mängib tipus ja Alliku mängib mitte Vassiljevi koha peal, Vassiljevi mängib ka nüüd allpool, aga no, number 10 peal. Et seal Floral on nüüd ründamängus tegelikult no, mõned variantid, ma ütleksin isegi juures. Samamoodi Nikita Mihailovi lisandumine annab äärtele ka särakat juurde, et sul on nüüd ka Sergei Zenjovil väga selge ja kindel vahetusmees olemas, kui Kuraksi näol oli sul ojamaal. Et ma nagu arvan, et Flora need talvise muudatused neid teab, mis palju ei häiri, et kui veel Pürg peaks ikkagi nüüd tervenema ja hooeks valmis olema, siis on nende komplekt kohe eriti hästi koos jätkuvalt. Sattusin eelmisel nädalal rääkima kohe jalgpallitreeneriga, kes on ka ikkagi kõrgligas toimetanud. Tema arvas ka, et Flora tuleb ikka meistriks juba, et seal on asjad siis mingit pidi jah, nagu stabiilsemalt. No, selles mõttes, et põhituumik on enda alles. Ainuke põhimees, kes lahkus, oli Nõmm. Oom ju eelmine auaeg olema ausa põhimeest ei olnud. Noh, ta oli selline poolenisti põhimees ja Kreida ei olnud samalt, põhimees noh, lepik ja kaugilke sellest ja no nii ongi. Ja Šapovalov sama ja kusjuures Šapovalov ja isegi kui Šapovalov praegu läheb ja mul tunnen, et Šapovalovit üritatakse müüa sellepärast, et ta on nendes treeningmängudes ikka päris oma jagu nagu peale saanud. No on öeldud otse vist, et tuleb ikka lahtine, no, et proovitakse. Et kui ta, isegi kui ta läheb, ma ei näe, et see kuidagi Florat teab, mis palju mõjutakse. On tegelikult ju Reinkord ja Lipp, eks ole, nagu tulnud. Ja Otto Robert Lipp on ka veel olemas. Noh, tegelikult täienduste mõttes Reinkord eelmisel aastal liiga üks paremaid ründajaid. Jah. Nii pidi võttes küll. Okei, see oli Kuressaares, eks ole, viienda koha satsis. Ja seda enam. Seda enam tegelikult. Seda enam, mitte, et okei, et viienda koha satsis. Ja no me eelmisel aastal nägime. Rohkem kui kõik Flora ründe. Flora ründeliinis nagu keegi ei säranud otseselt, et võibolla no, vaata, et mingil hetkel säras sellel kogenud Alliku veel kõige rohkem kui noored mehed, aga ei olnud probleem. Küll nüüd väravaid tuleb see. Minu üks asi, mille pärast Flora fännidel on põhjust närvis olla. Ja see juhatab meid kohe nüüd järgmise klubi Levadia juurde. Ja Flora fänn, kui ma oleksin Flora fänn, siis ma oleksin ilgelt kettas selle peale, et Henri Välja lubatakse Levadiasse. Et mis mõttes Flora tugevdab oma peamist rivaali. No, juba olnud alatud, et sa ei ole, et sa ei pea kettas olema. No jah, just, et ma ei pea kettas olema. See on hea lihtne variant. Aga tegelikult ma olek, no, kui ma oleks Flora fan, siis no, see on ilmselgelt oleks selline, kui selline, mida kurad, et
sellepärast, et noh, see ei ole loogiline. See ei ole loogiline. Kui välja oli Kaljus, siis ma arvan, et noh, Kaljut Florale sel hooajal ikkagi ohtlikuks pidada, noh, pigem ebatõenäoline. Aga kas sa arvad, et tänasel päeval Henri Välja on selles seisus mängija, kes muudab Levadia kuidagi sulle suuremaks konkurendiks? Annab vajaliku käigu juurde, annab, ma arvan. Annab muidugi nõus, ma ei ütle, et Henri Välja on halb jalg, ma ei ütle seda, aga selles mõttes, kui me mõtleme, et kus ta oli mõned aastat tagasi, kui ta Paides esile tõusis, siis tema tähtsus liiga mõistes olukorras, kus Levadia sama positsiooni peal, näis Sakari Beglarsvili, Aleksandr Sakarliuka. Arusaadav kõik, aga no, Flora annab Levadiale. Natuke teine asi, kui Flora annaks, ma ei tea, Paidele või Kaljule. Ja on. Mis on? Ja, sest kõigele vaatamata ikkagi Levadia on Flora peamine rivaal sel hooajal. See on, ma arvan, ka nagu selge. Et... Mina olen kuulnud hinnangut ka, et Paide võiks olla. Maitse asi loomulikult, noh, siin pole ju kumbki meeskond komplekteeritud. Sõltub sellest. Praegu nagu raske hinnata, aga ausates vaadates praegu nagu seda, et noh, mingi satsi on ikkagi Levadia ju kokku saanud. Ja ma ei tea, see... Ma just ütleks, et natukene... Ma ei ütle, et see tingimata nagu on tohutult hea, aga Levadial on see kõik või mitte midagi hoiak. See teeb nad mõnes mõttes, ma ütleksin ohtlikumaks Paide, jah, jälle nagu Ott juba rääkis, see protsess on ääretult sümpaatne ja seal klubis nagu minu maitse jaoks aetakse asju suures plaanis õigesti. Ja ma tean, et nad ise kindlasti tahaksid ka olla. Nende kontoris on kindlasti inimesi, kes ütlevad ot, et me tahame ikka olla nagu peamine konkurent sel aastal. Floral jää väga õige, nagu peavadki tahtma, aga selle vaadia mingi teatumise ikka kompromissitus. Noh, ma ütleks, et see võib nagu, see on kaks varianti üldiselt. Kas see võib nagu viia nad kõrgele või see lõpeb nii nagu selle eelmisel aastal lõppes. Et kui asi laguneb, siis selle kompromissituse pealt laguneb nagu kõik muu ka, sest noh, kui on sõike tunne, et esikoht enam ei püüa, siis noh, trumm läks mingu pulgat ka ju. No oleme ausalt, Levadia ja senised välismaalased, keda nad on palganud, on pigem jätnud ju hea mulje ja tunduvad väga asjalikud täiendused. Mm-hmm, küsimus Levadia puhul on just nimelt see, et mis juhtub selle esi 11 järel, et kuivõrd pikk pink on, et hoa, no seda, mida tegi Nõmme Kalju 2018, seda enam ei tehta, et sa tuled 14 mängiga Eesti meistriks. No ma siin eelmisel nädalal ka puht huvi pärast panin omale paperi peale Levadia mängijaid, noh ka neid, kes ei ole siis veel ametlikud lepingud sõlminud, aga kes on seal nendega figureerinud ja paningi positsioonide kaupa, et lihtsalt nagu saada mingisugune pilt või tunnetus, et mis seise siis nagu tegelikult on. No väravas ei ole probleemi, keskaitses ei ole probleemi, keskväljal eriti... Mihkel Ainsal on väga hea, no ta läks meeskonnaga Türki laagrisse, ma pakun, et see leping on tegelikult tehtud, ja. Nad ei ole veel avalikustanud lihtsalt. Aga see on väga hea hange. Keskväljal ründavas osas ei ole üldse probleemi selles patrullivamas ja ütleme number 8 koha peal. Noh, seal nüüd ongi, et kui on Mavretits ja juba Ainsalu, noh, siis on juba see asi parem, on ja... Ütleme, et ääre ründajatega, no ei ole probleemi, kui sul on Adjirid ja Jakovlevid ja Turgi on ja, aga no kus on probleem, on ikkagi ääre kaitse. Aga äkki mängitakse ilma? No vaadates, et seni... Aga samas karvdud õiguse ära lubamine, noh, miks sa lubad ääre mängi ära? Eesti koondise kandidaat ikkagi. No, aga samas sa ju nägid palju ta mängis selle nelja saa. Miks mängija ise tahtis minna, ma saan aru, jah. Aga noh, et... aga noh, oli ka rohkem mehi ees, ma ütlen. Aga no äärekaitsete seis on laias laastus selline, et noh, siin nüüd viimati nädalavahetuse eel mängisid ühele ajale see Markovski Ukraina kuit, kes siis tegelikult ikka natuuris tahaks olla natukene ründavam vend, noh, samuti, noh, Edgar Tur on ka nagu ründavam vend ja noh, siis on Larsen, kes on siis nagu kaitsev ääremängija, kuigi ka natuurilt meeldib rünnata, aga noh, see on ka kõik, et nendel vasak jalgset äärekaitset ei olegi.
No, ja no. lisaks on vist seis ka see, et noh, välismängijad, neid praegu me lugesime kokku, peaks neil klubis 7 olema, tuletame meelde, sel hooajal Eestis on nüüd võimalik protokolli määrata üks rohkem kui mullu, ehk et 6 mängijad võib protokollis olla, aga platsil ikkagi korraga 5. Noh, nad võivad välismaalt tuues selle probleemi enda jaoks lahendada, aga see tähendab, et nad peavad kuskilt mujalt kellegist loobuma. Et noh, nad on toonud endale, ütleme, tulede ja viledega ikkagi Latinovici, Markovski ja kaks Brasiiliast. No need on kõik, need neli meest on raudselt põhimeheks toodud, seal ei ole mitte mingi küsimust. No, Mavretic ka ilmselt. Ja siis ongi, et sul on Mavretic, Ajiri, Fomba ja oletame nüüd see oletatav äärekaitse, kelle nad ka veel toovad. Et kuidas sa need... Sellegi seos meenis Amar Abdallah Yunis pole temast kuulnud, et oleks ära saadetud ametlikult. No, jah, aga no, tervisega, no. kui vaja siia regata lihtsalt. No. Jah. Või laenad jälle kuskile. Ma arvan, et on suhteliselt maha kantud ikkagi. Või laenad jälle kuskile välja lihtsalt ja pole nagu... Ühesõnaga, et välismaalt seda äärekaitse probleemi lahendades tähendab see paraku Levadia jaoks mujalt mingisuguse pusletüki loovutamist. Et neil on ikkagi, noh, see, mida kohe oli võimalik defineerida Levadia suure probleemina, kui juba sügisel need suure lahkumislaine peale hakkas, Eesti mängijate puudus. Ei saa, ja see on väga hea, et meil Eesti liigas ei saa välismaalaste kauke lappida, ei saa teha Läti või Leedu kõrgliigat. See on väga hea reegel, aga Levadia jaoks on see probleem. Siin on tegelikult, ma praegu jäin selle kaitse värgi peale mõtlema, et kui sa oledki toonud omale Brasiiliast, Kreemiast, keskaitse ja selle Heitor Santose, sa oled toonud omale New York Cityst Vukašin Latinovitsi, keda sa ju tahaksid mängima panna, et mis sa siis teed Eesti koondislase Rasmus Peetsoniga. No ja siis ongi üks variant siis Peetsoniga mehitada ühte ääre kaitse, et Lars on teisel poole, no niimoodi juba siis... No vaata, see ongi see, mis sa ütlesid, eks ole, et algi 11 saab kokku, eks ole. Aga noh, Peetson on siin nii mitu korda karjääri jooksul nagu ümber õppinud, et võibolla õpib ühe korra veel siis kuskile teisel äärel mängima, eks ole, kui vaja, no mida iganes, nagu, aga noh, selle saad kokku, aga edasi. Et see on nagu suur küsimärk. Ja seal sul peavad olema siis ikkagi juba kvaliteetsed vahetusmehed, kes suudavad hooaja jooksul vigastusi, kõike asju tuleb kohta täita, kes suudavad vahetusest tulles midagi nagu ekstra pakkuda. Et noh, väga ei, no neid mingeid mehi mingitele positsioonidele on, aga on ka mingid positsioonid, kus nagu tagala tundub täiesti tühi. Tagala ongi ääre kaitsefaas on tühi ja tagala võibolla natukene keerulisem ka tipuründajaga, et Felipe Felicia, kes saab olema esiründaja, siis seal on variant, et noh, Henri Käblik on nagu see number 2 siis seal taga, et noh, pigem siis juba võibolla Murat Veliev selles rollis kasutada, et seal nagu võibolla noh, mingisugused aga noh, selles mõttes noh, ütleme, et väga palju on näiteks ründavaid poolkaitseid. Väga palju on ründavaid poolkaitseid, et no vaatame edasi, lähen Paide juurde. Jaa, selles mõttes, et ega Levadia on nüüd siis Türgis laagris mängivad sellest erinevad Ukraina klubide ja mingite satsidega veel, eks siis ole kuulda, kuidas täpsemalt vahepeal esitlenud klubiga liitunud või noh, tere tulemas siis tegelikult pole nagu otseselt öeldud, kas Avi Andres Ivarrat, kes on ka tegelikult juba päris tükk aega siin, nii nagu nad vahepeal siin abitreenerit esitlesid, et noh, isenesest neil nagu on see treenerite punt tundub, et paigas, aga noh, kui sul ikkagi kogu aeg veel mängijaid on vaja nagu tuua ja komplekteerida, siis on keeruline ja noh, minu jaoks nagu küsimärk on see, et tulete sealt laagrist nagu otse siia, 3 nädalat murul, päris murul, heas kliimas, kus vigastuse oht on väike ja siis tulete siia kunsti peale panema kohe nagu. No, usalda nagu... ekspertine. No, jah, ei usaldangi. Usaldan, aga noh, kohe võib ütleme, kui sealt peaks tulema kohe nagu tagasilöök, noh, näis. No, eks saab näha, selles mõttes, et klubi ju sõnades lubatakse viia järgmisel tasemele. Et ei, no ei, ma saan aru, välismatu spetsialistid toodud, eks ole. Jääme, see jääme natuke ootama. Kõlab ka nii, et nagu Eestis enne midagi ei teatud, eks ole, aga et noh, see on nende valitud tee, et nagu antku minna, et nagu me enne ütlesime, et noh, iga klubi, mis nagu tegutseb, noh, ei saa nagu, saame kritiseerida, eks ole, aga et head nad olemas on. Muidu meil pole vaata mögi seda kellegi kallal eri.
Ai, ja no, nii põhjus ka, et noh, ilmselt vast nüüd Jönning Larsenega ka ikkagi, et vast tehaks deal ametlikuks ka, et siin oli vahepeal vist natuke klubide vahel Levadia ja Kuressaare vahel, et kuidas siin täpselt kokkuleppele jõuda, aga noh, kui õigus juba liikus Kuressaare, siis vast nüüd on siis kokkulepped olemas ka. Aitäh toimetajale, kes meil edastab sellised jooksvaid uudised, et me varsti samamoodne nagu üks teine podcast. Jaa, no aga Paide siis, Paide mängis siin ka nädalavahetusel jalgpalli, nendel läks siis, kuidas nendel läks siis, tegidki selle samale vaadiga üks-üks viigi, et... Jah. No nende koosseis on olnud, nii nagu nad alustasid, nii nad on olnud, et seal on mingisuguseid... Noh, ütleme siis ootamatuseid või sellest lõputud katsetamist või otsimist ei ole olnud, et need, kellega tundus, et võiks ooajal hakata vastu minema, need on alguses peale treeningutel olnud ja no, väga sõike klamuurivaba nagu selles suhtes, et noh, Kelder, Juhkam. No, kui sa ütled Kelder, sul Kelder võitsi, kui sa ütled klamuurivaba, liiga säravaim lõhkuja. Iga säravaim lõhku. Ja. Ei no selles suhtes, et noh, miski pärast nagu oodatakse ka, et täpselt, et oot sealt kreemiost ja ma ei tea, kust kohast, eks ole. Ja no sa tood Eesti aga... siis paremuselt teiselt saarelt. Jah. Et noh, ma saan aru, et miski pärast nagu ma ei tea, kas siis Paide on nagu ajanud kuidagi need lootused, inimeste lootused nii suureks, et kuidagi nagu ei olda rahul nende täiendustega. Kes kaitse Roodast, Andres Hopper pikaajaline. Ma ütlengi, no, et kui on siuke, noh, Muringen toodi vaata juba eelmisel aastal, et pole nagu nii, noh, peaks ka uuesti. Näha pole saanud. Nad peaks ka uuesti tegema mingi uue pressiteate lihtsalt, et mees liitus, et siis on ka ägedam. Aga, noh, nagu... Nii nagu Paide on teid, tasa ja targu, et kui on mingi hea mees võtta, siis toome ja ma usun, et siin võib neid aega ei on lisada, et siin võib veel lisanduda mõni, et Kams käib seal, toob jälle mingisugust talendi ja ongi tehtud jälle, et suurt kisa nagu ette ega järele ei tehta sellest, et tuleb mees hakkab mängima, et noh. Mis sa mõtled, et Saha Vaiko käest siin praegu järjest viike on mängida, et annab oma mängida ära sealt? Ei, Saha Vaiko käest ei saa midagi kätte, see naljad. Aga noh, ütleme, näiteks me ei tea sellest Kameruni ründajast ka midagi, eks ole. Algul oli nagu signaal, et noh, vist ei jätka. Järelikult mees on siis nagu midagi näidanud, et ikkagi nüüd on endiselt nagu olemas. Et noh, see on nüüd see, mida me ei saa nagu kuu aega ette rääkida selle pealt nagu teha suuri järeldusi. Et ma ütleks, Paidel on täpselt see, et noh, nagu töö käib, protsess käib, et... No sa Kameruni ründajaga sellest, mis on Kvingaga, noh, ega ta, nii palju kui mina olen suhelnud, ega ta Tambeduu või Singatech ei ole, et ta on praegu viimaste sõnade kohaselt siis ka võetakse kannatlikult ja üks mees, kes aitaks esiliigas seda U21 satsi. Aga Tambeduu ja Singatech nagu, noh, alustasid ka esiliigast, okei, nad lõid seal kohe. Ja kui ta ei ole isegi nagu nende tase. Iial see ei tea, millal mingid venad avanevad jälle. No. Et see on nagu see ongi see, vaata, ärme nüüd unustame seda, et mis nagu see ring on, kus sa tuua saad, et nüüd on variant, et kas sa paned mingite vendade peale nagu ilge papi hakkama. No papi pole millega hakkama. No, aga pole mida panna, eks ole, või siis on see, et sa võtadki selliseid ja noh, tood paar sellist kvingat veel ja siis loodad, et üks neist äkki avaneb ja võib seda juhtuda, eks ole. Et see on nagu, see on see, kus Eesti klubid toimetavad. Paidest, selline turg. Paidest rääkides siis äsja on saabunud uudis. Vabariigi president on annud Valgetähe 4. Klassi teenete märgi Ragnar Klavanile ja Veiko Veskimäele. Palju õnne. Palju õnne. Õigesse kohta. Oleme. Aga... Mitte ainult jalgpalli pärast, vaid just nagu üleüldises plaanis ka. Headele meestele. Kiitus. Aga Paide teeb... Paide on ka ikkagi klubi, jah, kes tegeleb protsessiga. Mm-hmm. Mitte komplekteerimisega. Ja tegelevad. Ja mõtleme, et võrreldes eelmise hooajaga lahkunud mängijatest on noh, Turja Klaavan, kes mõlemad olid mullu episoodilises rollis, noh, Klaavan euromängides mitte, aga lihtsalt selles mõttes, et kes igapäevaselt mängis. No Klaavan mäletad, et septembri algus on muude mängu. Mõju seal oli muidugi suur. Mõju oli muidugi suur. Jää, no mõju nii kui nii. No ja Tambeduu vist, eks ole, ikkagi on ka ennast käinud näitamus siin erikontades, et noh, näis, kuidas temaga nagu on, aga... No Jussif on alles endiselt. On. Just. Et ei, ma just nimelt ma ikkagi ütlen, et ma arvan, et kui keegi Florale hooajal ikkas ohtlikuks saab, siis Levadia. Ma jään selle juurde. Aga samas jah, ma olen nagu nõus teistpidi, et Levadial võib mingil hetkel kogus asi nagu plahvatusega õhku lennata ja siis on Paidel ja Kaljul võimalus seda hõbedab püüda. No sellest
jõuab veel siin kolme nädala pärast jõuame ennustada ka. Kuigi nagu Paide on natukene, ütleme kas või noh, siin Juhkami ja selliste meeste näol ka nagu sügavust lisanud, eks ole, mingitele positsioonidele ja konkurentsi natukene, siis ma ütleks, et Paidel ja Kaljul ikkagi noh, natukene praeguse seisuga tundub nagu, et võibolla jääb pinki väheks, aga noh, see on ka see teoreetiline jutt, et kõik. Kaljul on see, et noh, tegelikult on ju meeskonnaga liitunud Podoljuusin. Et on igasugused mehi siin proovitud, eri põhjustel minema saadetud, viimane oli see peaaegu 2-meetrine Soome ründaja, kes ka värava lõi Kuressaare vastu, üks seal Anton Eerola, kes noh, on nagu huvitav kuju, et ta nagu annab mingi jällegi mingi see lisakäigu nagu juurde ja noh, eks Kalju peab natukene mõtlema võibolla selle peale ka, et kui tõesti neil nüüd peaks nagu õnnestuma oleks Mattias Tamm kuskile hooaja käigus saata, sest noh, oleks näiteks eelmise looal, kui oleks Tamme nagu keset hooaega ära võtnud, siis noh, ja me nägime ju tegelikult mängudes, kus Tamm oli vigastatud, et noh, oligi Kaljul väga raske rünnakul. No, Kalju mina arvan, et selle talve kaks kõige paremat üleminekut on need, et klubist on lahkunud William Jabor ja Daniel Sudar. No ja Sudar oli juba suhtes sügiliselt lahkunud, aga... No ja, no need on väga head üleminekud. Need on suisa hiilgavad üleminekud klubi vaatevinklist võetuna. Aga et jah, tegelikult ju nagu ametlike liitujaid pole. Ilja Antonov on nendega olnud ja mänginud, aga... No, Antonov, et oleks väga oleks... Neil oleks tohutult vaja sellist meest, aga noh, arvestades, et Antonov on... Tal on ikkagi koondise CV ette näidata, ta on välismaal no, mänginud. No ma ütlen seda, et arvestades, et täna on 6. veebruar, siis ta teeb selle lepingu ära, no. Ma arvan seda, et Kalju ja Paide on üpriski hetkel vähemalt sarnases olukorras, et tegelikult muudatused võrreldes eelmise hooajaga on vähesed ning see eelmisel hooajal üles ehitatud töö pealt saavad mõlemad jätkata. Mm-hmm. Et nad ei pea midagi värskelt üles hakkama ehitama. Samad vaid... treenerid kõik, eks ja, ole? Jah, et treenerid on ka samad, kellega eelmine hooaeg lõpetati, enamik koos ei, noh, põhituumik on säilinud mm-hmm. mõlemal. Et nagu öeldakse, see on hea koht, kus edasi minna. Jah. Jah, no ütleme, Kaido Koppel ütles ka, et seal veel jõudu otsitakse ja noh, ütleme nii, et need senised treeningkohtumised, jah, seal Valmierat võideti tuligi veel täna hommikul sotsiaalmeedia sponsoreeritud postitusena, see mulle meelda, aga noh, ütleme, et nendes duellides, no kuu aega on veel minna ja ütleme, et see kuu aega tundub, et on ka Kalju jaoks praegu väga no, vajalik. Saad selle kuu aega, ütleme, kas võib Antonovi lukku näiteks ja ütleme siis, kas selle Eerola või selle Kanada ründaja, kes on siin pikkamata aega olnud, ehk ilmselgelt no. muljet avaldanud nagu selle... No ilmselgelt muljet avaldanud, ma ei ütleks, kui vendu Kalju 21 eest käib mängimas. No treenerite järelikult on, kui teda siin hoitakse teise mehed. Ei no, ma olen teda näinud oma silma ka, mul okay. Koppel ütles selles mõttes selgelt, et tal on mingisugused omadused, eelkõige füüsilised, mis on nagu väga head. Enamikel mängijatel on mingisugused omadused. Jah, aga selles mõttes ega ma ütlen, see ei ole okay. Sõike vend, kes siin meil 20 äravat lööb. Ma püüan esialgu aru saada, kas ta on David Promise või Promise David. Promise David on ta? Jah. Kalju ise on ka David Promise pannud tihti. Võibolla see on nagu vaata see Promise, et loodavad, et lubadus täidab end ise. Ei tea. Ja, David, aga et, no, jah, ütleme, et noh, ta annaks nagu midagigi võibolla siis... Ei, no, hästi, nagu, ta on nii noor kust, et kindlasti just. Ütleme, et ta võib siin treenerite käel avaneda kindlasti, et selles ja nagu no, ma arvan, et... Ma mõtlengi seda, et selle nurga, et kuna ta on nii noor, siis ma arvan, et on isegi nagu mõistlik teda hoida ja proovida arendada, et vaadata kas sealt on võimalik mingi pärl välja arendada. Selles mõttes nagu hästi huvitav natuur, aga jah, kindlasti mitte tänasel päeval ma ei saa, et Kalju esiründe oleks. Nii, sinu etteaste ja viies koht eelmisel ohel. Mis ma oskan nende kohta öelda? Mis sa oskad, jah? Kuressaare on vist võiskond Premium liigas, kes on kõige rohkem kui okei, Levadia kõrvale jätta kõige rohkem põhimängijaid kaotanud kahe seda rõhutus Roman Košuhovski ka, kui siin mõne nädalast temaga rääkisin, et me ehitame uut meeskond. Ja no tegelikult nii oligi, need viimased täiendused on teinud nagu kohe pilti paremaks, aga vahepeal tundus küll, et noortega nagu lähetegi. No, viimased täiendused tundus selline, et Kuressaare läheb siin kareka hoitu püüdma. No, jah, miks ka mitte samas, kui võimalus on. Ja võimalus on ju suhteliselt arvestatav nagu tegelikult ikkagi. On ju kareka kontekst. Ei, muidugi on. Et kui sa vaatad on juba ju Florat on võitnud selle aastal. Just, siis... jah. Et kui sa nagu vaatad seda, et noh, Keller ära, Reinkort,
ära , Seeman ka ikkagi väga oluline mees , lõpetas , Lipp , noh , Poplavskis lapa nagu vahelt ei ole kumba pidi , eks ole , eelmise hooaja esiväravavahti ei ole jälle , noh , Rauno Tutk on ka olnud rollimängijana ikkagi olulisel kohal , kui nüüd ka Larsen peaks lahkuma , mis nagu tundub üsna tõenäoline , kui ta , eks ole , ettevõtlust 99% jah , teeb juba teise meeskonnaga , eks ole , et see on ju sisuliselt noh , see on suurem osa parimast , Kure eelmise hooaja parimast algkoosseisust . aga nüüd , kui on saadud Kardov õigus , kui on saadud Lepik , eks ole , Florast , no, no läheb nagu Tõemov , Smirnov on olulised lüüdid keskväljal , et Smirnov on Tõemov vist ei ole veel ametlik , aga mulle tundub , et nad arvestavad nagu temaga ikkagi juba , et noh , poolametlik ütleme vist . ma arvan , et on ametlik , aga ei ole öeldud , et no, on ametlik . no siis ei ole ametlik järelikult . aga et ei nagu vaatad , et noh , Kuressaarel on suudetud nagu säilitada see ka , et mis nagu eelmisel hooajal oli nende jaoks minu meelest nagu oluline samm edasi , et nagu on ka pinki . Ja see oli mullu juba , jah ? ma ütlengi , et see oligi eelmisel hooajal , et noh , see oli juba siis nagu , et see on ka endiselt olemas , et saab mängida küll . kas nüüd kõrgemale kui viienda koha peale selles suhtes , noh , ma olen üpris kindel , et pigem ei , aga kui vahepeal tundus , et ka viienda koha kordamine võiks minna väga keeruliseks , siis paar mängijat lisanduvad , noh , paneme veel Tõumovi ka nagu mõttes sinna juurde , eks ole , Mattias Palts ka , selline arenev keskkaitsja , et konkurentsi pakub ta kaitses kindlasti , noh , nagu et siis nagu eks see sisemine konkurents , see on ka Kuressaare jaoks nagu olnud aastaid oluline , et sul seal kas või noh , ütleme , Pajunurmed ja Lahed ka , kes ikkagi endiselt töö kõrvalt nagu panevad , et noh , neil ka nagu väga jõhkraks see koormus ei läheks hooaja jooksul . no selles mõttes Kuressaare tegelikult , kui me mõtleme niimoodi juba eelmisel aastal sai siis ennast suurde mängu olukorras , kus noh , ütleme , Markus Allaste olid vahel probleemid , põhimõtteliselt siis kolmest keskaitsest kaks , Moritz Veering , Sandra Jaksliit , tulid otse esiliigast . ja tulid hästi . et noh , see , ma ütlen , Roman Koržuhovski eelmise aasta töö nagu väga kõva ja tegelikult me juba eelmisel aastal natukene noh , nagu mäletamist mööda kõhklesime , et noh , okei , tehti nagu korralik hooaeg , et kas , mille arvelt nüüd veel nagu juurde panna , väga palju sai juurde panna , et minu meelest Koržuhovski oskus nagu meeskonnast maksimum välja võtta , see on Eesti liiga lõikes ikkagi tipptasemel . ja noh , tema tunneb meeskonda , meeskond tunneb teda , tal on kindel selge käekiri , ta ei , seda rääkisime vist , ma ei tea , üle saate eelmisel aastal , et ta ei kujuta endale asju ette . Siit on hea edasi minna . on , mille peale ehitada , seda on Kuressaare kõvasti . ja kui ma vaatan praegu nagu tahapoole , et kes nagu Kuressaarelt selle viienda koha võiks ära võtta , kui niimoodi hakata vaatama , noh , kes ? ei see , jah . no kui keegi , siis Tammeka ilmselgelt . no tegelikult ka , et noh , see on nagu tõsiselt oled veendunud , jah ? ei , ma ei ole veendunud , ma ütlen , et küsis , kui kes võiks võtta . sa arvad , et see on Tammeka või ? Tammekal , tuletan meelde , neil on ikkagi koondislased . no ja see on kõik , jah ? mida , algatuseks ikkagi midagi ja Tammeka puhul ka , et kas sealt on hea edasi minna ? jah. no Tammekal on see , et noh , Rasmus Kallas Paidest , eks ole , ja praegu no, rohkem sats on nii palju õhemaks . ei midagi nagu , eks ole , välja samal ajal , kui vaatad , noh , Ädi oli nagu ta oli , eks ole , aga ta oli ikkagi põhimees . põhimängija . juhkam kapper , ei no juhkam kapper no. ja noh , ikkagi minu jaoks üks suur küsimärk . Välja ka oli põhimees . jah , Välja oli ka põhimees , eks ole , ja noh , jällegi üks küsimärk on see , et Saadi Aland , aga et noh , seal jälle just see nagu mängijate seljatagune , et kui hakata nagu väravavahist pihta , et kes siis nagu , et põhimehed sa võid kokku saada , aga et kes sealt nagu veel tulevad , noh , neid noori on palju , kes on nagu kogu aeg tulnud , aga et kas need noored on viimastel aastatel on ka sellist klassi näidanud , mis lubaks Tammekal tabelis kõrgemale ronida ? no , Hendrik Jäblik sai lepingu Eesti Hõbedaklubiga . jah . no ei , no ma ei ütle , kõik ei saa ühe puuga lüüa , aga nagu suures plaanis . ei , ma olen nõus tegelikult . on ka neid , kes on tulnud sama. Ja noh , on mänginud , aga noh , nad ei anna nagu , sa ei tõusegi kõrgemale sealt kuuendast kohast , seitsmendast kohast , sinnakanti . Ott , mis su tunne selle , sa oled Tartus värskelt käinud ka ? ei , mul ei ole mingit sellist tunnet . tuli vaim peale ka , kui Tartus käisid ? ei tulnud , aga kui noh , et kui sa küsid , et kes võiks suuta Kuressaaret lüüa , siis ma arvan ikkagi sellest tabeli tagumisest poolest , et Tammek on kõige tõenäolisem , sellepärast et Transil pole ka ju mitte midagi. Ja minu arust Transil on eelmine Tallinna Kalev . Ma tahaks Kalevit tahtma küsida . Või ? Jaa , noh . Transiga on ju selles mõttes teada , et kui märtsikuu on käes , siis nendel on sats koos ja mängivad , noh .
No neil on praegu vaata sama probleem, mis Levadial lihtsalt tegutsetakse. Ühesõnaga, eri, no, eri hinnaklassides. No Tammekast ei ole rohkem praegu midagi Tammeku, rääkida. Tammeku koht on öelda seda, et no õre tundub veel asi. Veel on õre. Õre tundub, et seal... Et, see on okay, Tammeka mullu Kalevit edestas ikkagi ainult nelja punktiga. Selle pealt jällegi... Ja vaatame, kus, nõus, ja, kui Kalev teeb nagu sellise korraliku hooaja, nii nagu nad mängisid eelmise hooaja teise poole, eks ole nagu stabiilselt, et nad ei pea seal kohanemisega Kalev tegelema. Kalev viiendaks, jah. Ja Kuressaare Tammeka võitlevad kuuendel no, kui sa mõtled Kalevi peale, kes on Kalevil lahkunud? Jan Jakovlev, no, kes oli Foodi Travalli, Reinhard Reima. Jakovlevi kohal, ütleme, su tuua Arseni Kovaltšuk, kes tegelikult Randis tegi väga hea hooaja, tõsi resultatiivsus ei ole veel kaugeltki see, aga, aga sul on ka, ütleme, see Ramon Sillamaa potentsiaal on seal avamata. Kalevi puhul kõige olulisem täiendus pika puuga, Oskari Forsman väravasse. Kogenud Soomes kõrgliigas, esiliigas aastaid mänginud mees, tegelikult veel nagu suhteliselt parimas väravavahi eas, see on nagu nii oluline, kui see mees hakkab seal tagant nagu noori kaitsjad juhendama, koolitama. See on koht, kus Kalevil on nagu tohutult võimalik juurde panna. Ja ega see, et Sander Sinilait saadi keskväljale, mõtleks Kalevil ka nagu... On Travalli koha täidab ära. Head täiendused. Kogemused. No. Neid on, vaata, Kalevil on vaja neid üksikuid mängijaid väravasse keskele kuskile keegi ja siis Aitspuri rünnakule, kellel oleks kogemusi, rahu, enesekindlust. Ja. Minu mõelest need rollid on praegu täidetud neil. Sinna ümber annab ehitada nende noortega igasuguseid skeeme. Ja, ikkagi no, Kovaltšuk ei saa Jakovleviga võrrelda. Need on ikka täiesti nagu erineva kaalukategooria mängija. Selge on see, et keegi teine... Jakovlev on, on Eesti koondise piirimail olev mängija, kellest Kalev ja ilma. Aitspuri on veel aasta jagu vanemaks jäänud. Ainult paremaks läinud järelikult. Ja, no järelikult ainult paremaks läinud. Aga, aga Kalevi, noh, ründemäng ikkagi see, kus nad väravad kätte saavad. Nõus, aga, aga noh, ütleme, siin ongi jälle, on see nüüd Kovaltšuk või keegi teine või kolmas, et kellelgi võimalus jälle nagu esile tõusta, eks ole. Et, muidugi ei ole, jah, Jakovlevi selles mõttes üks-ühel ei ole asendatud. Aga noh, Transiga on see, et, et neil on sama asi, et neil on välismaalasi on siin testimas käinud palju juba ja tuleb veel. Väga suur osa mängijad ikkagi on, on lahkunud, aga, et klubi aga ikka nad on ka ise öelnud, et Eesti mängijaid on vaja. See on põhiline. Neil on vaja kogenud Eesti mängijad, et kui see tegelikult vaata Transi koos, siis kes neil on seal kogenud Eesti mängijad? Noh, Matrossov, Kulinic, noh, loeme Iiri ka nagu kohalikuks mängijaks, eks ole? Ta ongi. No ta ongi, jah, selles mõttes. Ja noh, isegi Denis Poljakovi võib juba lugeda, noh, nagu, nagu Eesti... No, põlis Narvakas juba, jah? Noh, põhimõtteliselt, jah, nagu põliseks Narva elanikuks. Mm. Et ega väga palju rohkem polegi ausalt. Siis järgmised, kes tulevad, on juba, no okei, Artjom Škinjov on juba ka nagu selle seas, et ta võib olla meeskonna nagu liidrite seas. Aga siis sealt edasi tulevad sul sellised 22-23 aastased, kes ei ole premium liigas nii palju veel mänginud. Noh, aalaas üks, et... Noh, nagu aga samas ütleme, et näiteks... Isegi Kovaltšuk läks, eks ole. Aga ütleme, et näiteks kaitses said Nikolajevi ülioluline. Ei, kindlasti Nikolajev, Tarasenkov, kõik, eks ole, nagu head, need on head tõmbed, eks ole, need Leegioni poisid. Ja ega Trans on näidanud ju kogu aeg, et isegi kui nüüd raskemad, veel raskemad ajad, siis tulid noored poisid ja mängisid, et sealt tuleb peale. See näitab ka seda, et ka on see tase, mis sul on, aga et sul peab olema süsteem, kus tulevad noored mängid ja tulevadki. See olid nagu väga optimistlik kõige suhtes, Kristian. Sa räägid kõigi kohta, et siit on ikka hästi ja siit on hea edasi minna. No mis sa tahad rääkida? No, te ei, ise saate alguses rääkisid, et tega, kuidas kõik on ju nii tšioone. Jah. No ja siis on meil jäänud veel vanadest olijatest Vaprus, kellel tundus päris halvasti nüüd juba midagi on. Ja sel... no, Aaloe Kapper käos, on kolm kogelikult tegijat on võetud ja on aga noh, Vapruse kahe hooaja vaheline kõige tähtsam lükke on Igor Prinsi toomine peatreeneriks. Et ma arvan, et see on asi, mis võib Vapruse sel hooajal sellest lõpumuudast päästa. Arvad, jah. Ma ütlesin, see on mis võib. Kuule nüüd. Et, no. Et kui Igor Prints saab asjad toimima, siis see asi võib toimida päris hästi. Selles kontekstis, kus Pärnu Vaprus tegutseb. Olen kuulnud noh, arvamusi ka, et kui muidu ei saa, siis hirmust hakkavad mängima. ei, no nali naljaks, eks ole. Prins on ju tegelikult saanud siin vahepeal noortega ja igati moodi möllata. Nagu. Et on, ma tean, et ta ise natukene nagu, läheb pahureks võibolla veidi, kui hakatakse nagu rääkima nendest aegadest, kui Eesti lipklubides veli umbes. Et sa siin tegid nagu nende vanadega ainult, et noh, et ma oleks teinud noortega ka, aga vaata, ei lastud lihtsalt. Seal olid teised nõudmised, seal
Levadia pidi tulema meistriks ja siis sa mängitad neid, eks ole, kes on võimalik meistriks viima, sul ei ole ja tuligi meistriks. Ja tuligi, eks ole. Et noh, ärme unustame seda ära, Prins on tulnud erinevate klubidega Eesti meistriks. Ei ole liiga palju treenereid, kes on seda Eestis suutnud teha. Ei ole. Et ega need oskused ei ole tal kuskile kadunud ja tema jaoks nagu tuleb tagasi premium liigasse, noh, see on jälle sõike nagu... Tuhinad täis ja Pärnus on ju tegelikult noh, nagu tingimused, kõik asjad on ju olemas, et noh, endiselt see meeskond paraku on õhuke, aga kui ma vaatan praegu seda, et kui ma loen Maalu ja Kapta... Kaitse on juba nüüd ikkagi kaitseliini moodi. Mm-hmm. Juba on. Aga me vaatame, Aalo ja Kapper käos, kolm no, Eesti liiga mõistes kogenud vend. Ja lahkujaid vaatame, Kase ja Sinilaid, noh, nagu olulised. Ja. Ülejäänud sellised, noh, rollimängijad, ma ütleksin ikkagi pigem. Et tegelikult ju nagu... Ja eelmisel aastal me nägime, et juba oleks pluss, siis sa ütled, jah? No, nii võttes nagu oleks. Noh, muidugi need ei anna kokku tegelikult mingit, et nüüd on pluss üks, nüüd on korras kõik. Tõuseme koha võrra kõrgemale. Aga noh, nagu siin Vapruse enda mehed on ka põrutanud, et noh, aeg oleks nüüd ühe korra nagu sportlikult ka püsima jääda lõpuks, eks ole. Et see nagu näitab, et kripeldab. Aga see, et sul kripeldab, ma arvan, see on Vaprusele pigem hea. Ja ma usun, et Prinsi sugune kogenud treener oskab sellised mängijate sisemised kripeldused noh, nagu tahtmiseks pöörata. Aga kas see kuhugi nad ka välja viib, noh, näis. Ja tegelikult kogu see punt ikkagi, kui sa praegu vaatad nagu seda seltskonda, et jah, tõesti nagu kõigi kohta võid öelda, et no kui läheb hästi ja saavad veel mõne mehe juurde, siis on viies koht võimalik, tore jutt kõik siuke, aga tegelikult nii ongi, et ega sa nagu seda seltskonda, noh, võtame Kuressaare tõstamise eelmise aasta arvelt nagu nad natuke võibolla ettepoole, aga kogu see Tammeka, Trans, Kalev, Vaprus, noh, mingid jõu vahekordi võib seal ju paika panna, aga praegu see seisukonda ikkagi selline, et noh, viska münti suhteliselt. Okei, Vaprus võib olla, noh, on natukene sealt praegu tagapool, aga... Igor Prinsi kohta lisan veel selle mõtte, et üldse Premium liigas on sel hooajal kaks peatreenerid, kes on selles ametis Eesti meistriks tulnud. Ja on Jürgen Henn ja Igor Prins, mõlemad kolm korda. Üks siis hetkel tabeli üleval otsas, teine tabeli all otsas. Jah. Ja Eesti tasemel mõne tiitli veel on võitnud Karel Voolaik, kes mulle tuli Paidega Eesti karika võitjaks. Rohkem tituleeritud treenereid meil praegu Premium liigas ei ole. Jah. Küll, aga meil on sel aastal rohkem Eesti treenereid kui eelmisel aastal, et eelmisel aastal tuli neid alguses, oli väga palju ja lõpuks nagu ei jäänud midagi alles väga, et no, see siis ka sellised huvitavad vaatame. Kaalukeeled, et ma mäletan, tegime eelmisel aastal sel teemal ühe saate ka, mis siis pahandas mingisugused inimesi. Kas me oleme teinud kunagi saadet, mis kedagi ei pahandaks? Alati on... Ja keegi ikka pahandab, see käib asja juurde, see on normaalne. Ja. Olge siis... pahandatud! Ja nüüd siis see sats, kes nagu kelle kohta meilt igas saats küsitakse. Jaa, igas saats küsitakse. Rääkige neist nüüd ka, et mis te arvate neist. Juba raske on arvata, kui on ametlikult, et Reima ja siis, et mõned mehed on pikendanud. Jaa. Ma ütlen endiselt, no sellest laagrist ei tea enne, kui mängima hakkavad, ei oska mitte midagi öelda. No nädalavahetsel mängisid Tallinna Leegion, aga Leegion on nüüd kaks võitu järjest võtnud. Esiliiga saits Leegion on ja. Siis Tõnis Belovi käel alistanud nii Vapruse kui Harju Laagri. See juures siis oludega, kus Leegion on ikkagi jäänud hõredamaks. Nikita Ivanov liitus Sloveenia esiliiga satsiga, see on väga kõva. Kift. Kindlasti. Väga kift lükke. Tiibadesse selles mõttes esiliiga sats, aga juhib esiliigat ja tundub, et seal on nagu viimastel aastatel vaadates, kuidas nad on tabelis või liigasid mööda tõusnud, et ilmselt on nagu eesmärk tagasi. Või ei, selle satsi eesmärk on väga otseselt tõusta. Ma kuulsin kuskil kellegi torisemist, et keegi kuskil vestluses mu käest uuris, no mis mõttes nüüd, miks minnaks esiliigasse? Et no, et näen, nüüd see Ivanov läheb Sloveenia esiliigasse, Kirs ja Pik läksid Poola esiliigasse, mis asi see on? Et no, seal on väga lihtne ju tegelikult, et esiliigad nii Poolas kui Sloveenias, isegi Eestis võime kinnitada, on piisavalt skauditud, et kui sa oled seal tegija ja teed asju, jääd silma, siis oled sa poole aastaga noksti sealt üles korjatud. Ei, no, mingisuguse probleemite. Või tõused klubiga, eks ole? Ei, no, Ivanovi puhul on ju keis väga lihtne, et sats on esiliiga liider, üli selge eesmärk tõusta kõrgliigasse ja nendel saab hooaeg suvel läbi. Nendel ja on tehti, hooaeg, nad on poole just, peale. Eks ja siis... laen tehti laen ostuvõimalusega pooleteiseks aastas. Just. Ehk siis see pool hooaega pluss siis järgmine, just. Kus nagu järelikult arvestatakse mehega, ta on ikkagi, eks ole Eesti noortekoondislane, et noh, tal on mingi CV nagu kokku panna eelmisest hooajast Leegioni eest nagu normaalne väravate arv, eks ole kahekohaline number, on ikkagi kahekohaline number,
vaadatakse ka kindlasti, et okei, tabeli tagumise otsa meeskonna eest, väga hea, noh, proovi, noor mees. Minu mõelest temas on nagu sellist parajal määral oleme näinud nagu nahaalsust ka, et noh, eelmisel aastal muidugi küpsemise hooaeg, et ta nagu hooaja jooksul vahepeal korraks nagu kadus täiesti ära mänguliselt, aga tuli sealt ka minu mõelest hooaja lõpuks tagasi nagu pilti jälle, et noh, tõesti jõudu. Muidugi see, et jah, Legion suudab võita nüüd olgugi, et taliturniirile kõik Premium liigas mängivad meeskondi, see on mõttekoht neile. Väga suur mõttekoht. Väga korralik mõttekoht neile. Et just Legion, kes noh, on seal ikkagi jäänud õredamaks, nüüd Svedovski liitus ka veel Nõmme Unitediga ja noh, seal... Noh, Paturins on üks ole seal samas laagris praegu ja. Harjuseks ole seal, et noh. Aga jällegi, Gendiga. Ei saa ju mitte midagi nagu öelda, kui Paturinsi saavad väravasse endale, kui siin tõesti saavad võibolla seal Gendi või kellegi, eks ole, siis ju... No ustad rünnakul, ma arvan, see on tegelikult ikkagi nagu nii-öelda done deal, et... Ei, jah. Ei, no ilmselt, et siin done deal on nagu veel, eks ole, et Andrei Järva just pikendas lepingut, eks ole, et noh, vähemalt see eelmise hooaja tuumik nagu on ka koos hoitud. Jaa, aga noh, sellise... Aga, eriti klubi puhul, kellel ei ole varasemat kõrgliiga kogemust, siis ikkagi kogu see... Tõe hetk on just nimelt ikkagi ainult võistlusmäng, ja. Kui selle sündmuse kaalukus nii sellele klubile tervikuna kui ka mängijatele ühekaupa pärale jõuab sellega, et sulle astuvadki vastu Flora, Levadia, Paide ja Kalju neli korda hooaja jooksul ja et su rutiin peab olema valmis ka nende tempodega mängimiseks, mida ikkagi noh, see klubiga tervikuna ei ole kogenud, mida see tähendab, et sus valitseb see ärevus, et sa tead, et sul tuleb 3 päeva pärast Eesti meistriga mängida. Noh, see on see, mida seal klubis pole varem kogetud. Ja see on kõikide kõrgliga uustulnukate tegelikult see proovikivi koht. Ja noh, Harju ridades, okei, mõned mängijad on, kellel on see kogemus olemas, aga selle organisatsioonil tervikuna ei ole. Ma arvan, see on nende jaoks see võtmepositsioon. Ja samamoodi organisatsiooni jaoks on oluline ka siis see, et kuidas nad saavad hakkama ka just nimelt, noh, vajadusel, kas nad teevad vajadusel pragmaatilisi otsuseid, et võtavad 1-0-9 sisse, et 3 päeva hiljem olla tabeli lõpuosa mängus värske. Minu arust... Kõik säärased otsused on esimesel kõrgliiga hooajal keeruline teha. Minu arust kõige keerulisem Harju jaoks on see, et nad idee poolest tegelikult, kuigi nad on siin juba öelnud ka, et nad tahaksid seda oma mängu mängida ja nii ja naa, aga kõige keerulisem peaks tegelikult olema see, et sa valmistad end mentaalselt ette, et sa pead oma stiili muutma. Ja. Nad on praegu järjest tõusnud kõik liigad, ops, nad on olnud tabeli ülemis otsa, nad on mänginud väga domineerijat jalgpalli, kõrge surve, kõrge liin taga, et kui sa tuled selle sama suhtumisega, tuled premium liigasse, tuled oma kõrge liiniga, siis seda on kindlasti väga lõbus vaadata. Jah, aga mitte Harju jaoks. Lõbus olla enam Harjul, jah. Ja, et see harju, ongi see teema. Harju algust vaadates praegu. Flora, Kuressaare, siis Kalev, juba nagu selline oluline mäng, ja siis sealt edasi Kalju ja Paide. 5 esimest mängu kohe sellised. No kohane täna vähemalt. 5-4, nagu, noh, ega see Kuressaare tõmbab sind ka pulkadeks, kui sa nagu lähed seal väga uljalt. Küll nad oskavad. Aga sinna no, eelmisel aastal ammustasid külja veel. Selles ma Harju jaoks ongi, ma arvan, väga oluline, et kuidas see kaitsemäng just saadakse kinni ja kuidas harjutakse tõesti sellega, et sa tegelikult pead, sa ei saa mängida, tegelikult sa ei saa mängida samamoodi, nagu sa tahaksid. Aga mulle tundub, et nad tahavad esialgu mängida, aga seda ongi nagu huvitav välgida. Ma just vaatan ka nagu, et see õhin nagu Premium liigasse tõusmise osas on väga tervitatav. No, see peabki nii olema, tore, suur, kõik. Aga et kui sa nüüd saad ja sa saad raudselt nende esimese 5 mängu jooksul üpris kindel, et vähemalt 1 laksu saad sisse nagu korralikult, et kuidas sa taastud sellest? Mm-hmm. Et noh, see on nagu boksija, eks ole, et sa pead oskama nagu lööke seedida ka, et sa ei saa ainult mõelda, et küll ma panen ise siin juba osavalt, et kui sa ei seedi, siis sul nagu pikka pidu ei ole seal ringis, et see on nende jaoks ilmselt kõige suurem väljakutse esimeses ringis. Jah. Võt, sellised jutud siis meil tulid kokku. Päris aeglane saade oli täna. Aeglane? Mille jälle osas siis? Meil see Premium liiga on ikka liiga suur. Peaks väiksemaks tõmbama, saaks kiirem saad ära teha. Ei, no tund aega tavaline takse. Tõmbame 6 peale. 3 kuud ja 6 meeskonda saab mängitud küll. Ei, 6 liiga 10 korda läbi. 50 vooru. Okei, 8 korda läbi. 40 vooru. No. See on peal, nagu lippjalt pelis 38. Ja siis on esiliiga ka.
kuuene. Vot, ja vot siis vahetame iga hooaeg, kaks tükki langevad otse ja kaks tükki tõusevad otse. Vot siis on mängud. Tead, oot, ma arvan, siis ma ilmselt vahetaksin töökohta. Ma ei tea, ei tundu, et siis enam tahaks tegeleda selle. Kaheksa Tallinna tervit hooaja jooks. Järvel on iga reform. Head mõtet tuled ikka saate lõpus, ei ole midagi öelda. Käisin Tartus. No, nüüd tuli vaim peale siis. Nüüd tuli vaim peale. Oh, no, võt, sellised jutud siis täna pikk ette ja ise järele. Leedus oli üks aasta kuuene kõrgliiga. Umbes kaks aastat tagasi kolm. Eesti jäähoki meistrikaid on ka pandud kolme võistkonna osavõttul. Kahega on ka. No, saali hoki naiste meistrivõist üks aastal kahe võistkonnaga. No näed. Sai no. mängit. Medal käes. Jah. Medal käes, ei. Ja. Ei jäänud isegi kolmandaks. Läheb mõlaks ära. See on hea näide sellest, et aitab ka. Pikk ette ise järele kahes esimene saade. On nüüd meil siis purgis saated, et teie Kasper Elister, Kristjan Kangur ja Ott Järvela. Millised on jutud uuel nädalal? Seda näeb siis, aga vist võib rahvusvahelise jalgpallisõpradele lubada, et ikkagi meistrite liiga segment tuleb, sellepärast uuel nädalal hakatakse seda ka mängima. Ja noh, siis nagu öeldud, juba 26. veebruar on siin kolme nädala pärast superkärikas ja vähem kui nelja nädala pärast käib meil juba Premium liiga hooaeg ja tuleb ruttu. Õige mitu klubi juba õige mitme avaldusega esineda vahepeal, ma arvan. Avaldus on vaja, loodetavasti positiivseid avaldusi, ülemineku uudiseid kõik ootame, kuigi rahvusvaheline üleminek hakkan on sulgunud tippliigade kontekstis, siis väga paljudes kohtades on see veel lahti ja ootame ikka uudiseid ka. Aitäh, adjõu!